Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-imamul musanniful faqih Ibnu Qasimil Wazi rahimahullahu ta'ala, wa adamallahu naf'a bi ulumihi wa ulumina fid daraini, amin. Qala rahimahullahu ta'ala, faslun fir riba. Panèka fasal è dhâlem riba. Riba rèya sala sèttong dhâri dhusa rajâ, dhâr. Lo' èsapora bi' Allah Ta'ala kacobâli ambu bân atobhât. Bân riba rèya nomer tong dhusa sè palèng rajâ, arè syirik, kafir. Terros salamet sanga' poto. Sè nomer duwâ', matè'èn orèng. Terros salamet sanga' poto, sènga', ya. Sènga' lako laèn, terros. Orèng matè orèng rèya dhusa sè nomer duwâ' samarèna kafir. Dhusa palèng rajâ. Nomer tello', zina. Arèya dhusa sè nomer tello' sè rajâ, nomer tello' zina. Sè nomer empa', ngèco'. Ngèco' andi' rèng laèn. Bân ngèco' rèya khusussa ngèco' bhârâng sè ghi' andi' orèng bânnya', arèya sala sèttong dhusa sè Kanjeng Nabi lo' bisa nyafa'atin bâgi neng akhèrat. Korupsi bân samacemma. Arèya ngèco' sè nomer empa'. Sè nomer lèma', mabu', mendem, ngènom bir, sabu. Arèya dhusa sè nomer lèma' sè bâdâ è bâbâna alam, sè palèng rajâ. Sè nomer ennem, riba. Sè nomer pètto', arampas. Arampas rèya ngala' hak rèng laèn, tapè rampas rèya kalabân rang-terrangan. Mon ngèco' kalabân mar-samar. Arèya sala sèttong tartibba ulama sè ngoca'aghi dhusa palèng rajâ. Ulama nartib dhusa rajâ rèya bârna. Bâdâ sè nomer duwâ', marèna, apa nyamana, marèna kafir, tarkus shalah, lo' abhâjâng. Tapè neng madzhab Syafi'i saumum arèya. Sè nomer tong kakafiran, syirik. Nomer duwâ' matè orèng. Nomer tello' azina. Nomer ennem ngèco'. Nomer empa' ngèco'. Nomer lèma', apa nomer lèma' ghi pon ya, kok? Nomer lèma' mendem. Nomer ennem riba. Nomer pètto' arampas. Bân terros èsebbhut bi' ulama menurut tartib. La sadhâjâ rèya fasal è dhâlem riba. Riba rèya ca'na Arab. Wa harramar riba. Neng Qur'an Allah Ta'ala ngaramaghi dâ' dhusa riba. Apa riba rèya? Riba rèya asal ma'nana ma'na lebbi. Ta' padâ arè riba. Bhârâng mon lebbi koca' riba dari segi bahasa, arti. Tapè riba sè maksod dinna' neng bahasana, neng pambahasa èlmo fikih, riba rè asalla morop emmas, padâ emmassa, lo' padâ bitongnga, èttongnga 5 gram, èttongnga 4 gram. Èttongnga 5 gram, èttongnga 1 gram. Ketika lo' padâ tèmbhânganna otabâ gramma, maka rèya koca' riba. Asal nèka na' awwal riba, ya. Morop bhârâng lo' padâ bitonganna otabâ okoranna, riba. La mèlana èngèn, è dhâlem èlmo fikih bâdâ istilah ribawiyat. Apa ribawiyat rèya? Perkara-perkara yang mengandung riba. Sesuatu otabâ hal, bhârâng sè mengandung riba, èkoca' ribawiyat. Apa ribawiyat rèya? Kadhâng marè lo' sella, no, Faiz, kadhâng nèka. Kemudian lo' sella, kadhâng dong Faiz. Sapa nyamana? Debung, kadhâng. Taufik, kadhâng, Fit. Arè kennalè ghâllu, oh, riba rè mana bhârâng lo' padâ okorra. La satèya ulama andi' istilah nomor dua, andi' apa nyamana, andi' èlmo nomor dua, apa kèna kodhu kennal dâ' parkara-parkara sè mangandung riba. Èkoca' ribawiyat istilahna. Apaan parkara sè mangandung riba? Nomor sèttong, emmas. Artè. Nomor dua, pèra'. Pèra'. Ada pèra', ya? Ada pèra'. Pèra' ada, ya. Sampo' bhâi sello', rowa. Nomor tello', pèssè. Pèssè arè ribawiyat. Bi' ulama èpadâ'âghi bi' emmas, bi' pèra'. Nomor empa', bherrâs. Arè neng Indonesia, bherrâs maso'. Karena bherrâs bahan makanan pokok. Nomor lèma', jhâghung. Arè jhâghung termasuk. Nomor ennem, buwâ'ân. Arè. Nomor pètto', bhârâng sè ghâbây, bhârâng sè kennèng ghâbây palappa. Apa bhâi bhârâng palappa mon ngakan, duh, mon adhâ'âr, mon amassa', aro cèkkè'èn parkara riba ngastètè. Pètto' bhârâng. Sabâgiyân ulama bâdâ ngoca'aghi susu polè, bâdâ ngoca'aghi aèng dâ' iyâ kèya. Ha? Tapè sè umum bisa sebbhut sè pètto' dâ' bi' ulama. Emmas, pèra', pèssè, bherrâs, jhâghung, buwâ'ân, dâ' iyâ kèya palappa. Arè istilah ulama fikih ngoca' ribawiyat. Apa, Taufik? Ribawiyat. Mon bâ'na ngèdhing kalimat, "Wa hadhihi minar ribawiyati," ka'dinto dâri parkara-parkara riba, berarti sè maksod ribawiyat bhârâng sè mangandung riba. Amma laènna rèya, arè bânnè ribawiyat, lambi, sandal, ha, bânnè ribawiyat, kor laènna sè rèya. Arè parkara ribawiyat. La riba rè èngèn bâdâ duwâ' bahasan inti ghâllu. Jhelling sè pètto', jhelling tolè sè diburu sè pètto', apaan? Emmas, pèra', Tafid dimma pulpen, Afid? Mon ngajhi ngèbâ pulpen, malè bisa nolès apa sè ètolès, ngartè? Dhâbuna Syekh Saif, orèng mon ngajhi lo' ngèbâ pulpen, padâna bi' aperrang lo' ngèbâ timbâ'. Matè dâ'-adâ' dhâggi'. Ngartè, tara? Pulpen kodhu cekka' mon ngajhi ngarèya. Kèdingin, parkara sè pètto' rè kèna aturan hokomma jhelling sè pètto'. Lo' ennèng porop sejenis. Dhâddhi sè pètto' rèya imma èporop padâ jenissa, imma lo' èporop otabâ èporop bi' laènna jenissa. Sè partama, mon èporop padâ jenissa, emmas bi' emmas, kakè andi' emmas, paporop bi' emmas. Otabâ pèra' porop padâ pèra'an. Otabâ pèssè èporop padâ pèssèna. Otabâ bherrâs èporop padâ bherrâssa. Èporop. Ngartè? Kakè andi' bherrâs, pa andi' bherrâs. Arè èporop sejenis nyamana. Otabâ èporop jhâghung bi' jhâghung. Otabâ wa'-buwâ'ân bi' wa'-buwâ'ân, pao bi' pao. Ha? Korma bi' korma. Anggur bi' anggur. Apa bhâi wa'-buwâ'ân, durin bi' durin, èporop padâ wa'-buwâ'ânna. Otabâ èporop pa-palappa. Jhâi bi' jhâi. Apa polè? Cabbhi bi' cabbhi, èporop sejenis nyamana. Ketika bhârâng rè èporop sejenis, maka atorra bâdâ hokom tello', bâdâ sarat tello'. Ngartè? Nomer sèttong saradda kodhu padâ okorra. Èngèn, kodhu padâ okorra. Dâremma padâ okorra, buwâ'? È mon bherrâs kakè sakilo, ta' andi' kodhu sakilo. Mon emmas kakè 2 gram, ta' andi' kodhu padâ 2 gram. Kodhu padâ okorra. Èngèn. Ada syarat pertama. Syarat nomor dua, kodhu tapa jhulu, bâgi nèng kakè, kala' tang andi'. Illa ha'a bi ha'a, punya. Kecuali tapa jhulu. Apa nyamana nomor dua, kodhu tapa jhulu. Sè nomor tello', kodhu kontan, ha? Lo' ollè èttongnga bâgi satèya. Dhâggu' ètarèma dhâggu', lo' ollè. 3 Tello' saradda mon sejenis. Sèttong, kodhu padâ jenis, kodhu padâ okoran. Nomor dua, kodhu tamba jhulu. Nomor tello', kodhu kontan satèya-satèya. Lamon sarat tello' rè lo' ghenna', maka ghellâ' ajâ èkoca' riba. Ngartè, tèra? Engko' andi' emmas segram, kakè andi' emmas 2 gram, paèporop, ten yâ tamba jhulu, ten kontan nèng kaulâ bâghi mangkèn, nèng sampèyan èkala' mangkèn. Makè kontan bi' tamba jhulu, sarat pertama lo' teppa' apa? Lo' padâ. Èngèn, arè tello' sarat, èkaandi' apa kèna ketika saompamana ghellâ' sèttong jenis. Mon tello' rè sarat ghenna', maka ghellâ' salamet dâri riba, bânnè riba. Tapè mon sarat sè tello' lo' ghenna', apaan sè tello'? Padâ, tamba jhulu, kontan. Mon lo' ghenna' rèya, maka ghellâ' riba. Nah, dikana bisa èkala' faèda apa kèna? Kakè mon mellèya emmas jhâ' tokar tamba. La ta' kèngèng. Ngartè? Kakè andi' emmas sentar otabâ kalong, emmas kakè 5 gram. Èporop bi' kalong laèn, otabâ èporop bi' emmas model laèn, kèng porop ghellâ' 6 gram. Bi' toko soro nambâ pèssè, lo' ollè riba kalakowanna. Juwâl ghâllu nèng kakè ka toko, ha? Marè juwâl, marè transaksi, buru kakè mellè sè laèn. Arè ngèn, arè cara, bânnya' lo' èkaonèngè bi' orèng. Dhâddhi abâli polè ka adâ' jhelling. Bhârâng rè bâdâ ribawiyat, sè pètto' sè èsebbhut ghi' bhuru. Bâdâ duwâ' masalah pembahasan inti. Imma èporop sejenis, tong bi' nomer tong, nomer duwâ' bi' nomer duwâ', nomer tello' bi' nomer tello', sejenis. Emmas bi' emmas, pèra' bi' pèra', bherrâs bi' bherrâs, jhâghung bi' jhâghung, wa-buwân bi' wa-buwân, pèssè bi' pèssè, palappa bi' palappa, dhâ-padâ. Maka saradda tello' kèdingin. Apa? Tong kodhu padâ okoran. Duwâ' kodhu tamba jhulu. Tello' kodhu kontan. Lamon mon èporop, nomer tong. Sè nomer duwâ' kadhâng èporop bi' laènna jennissa. Kakè andi' emmas, engko' andi' pèra'. Kakè andi' bherrâs, engko' andi' jhâghung. Kakè andi' jhâghung, engko' andi' wa-buwâ'ân. Engko' andi' pèssè, èporop bi' emmas kakè. Lah, ketika lo' èporop laèn jennissa, maka saradda nè' duwâ'. Apa nè' duwâ'? Kodhu tamba jhulu, kodhu kontan. Ngartè? Makè lo' padâ lo' arapa? Emmas kakè segram, tang pèra' 3 gram, porop lo' arapa? Porop tamba jhulu, bân sèttong tempat kodhu kontan. Èngèn dâ', èngèn dâ', kèdingin, dhâggi' motlak kètab sarajân dâteng kabbhi. Èolanga polè, mon laèn jenis, maka ghellâ' saradda duwâ'. Apa? Kodhu tamba jhulu, bân kodhu kontan, makè lo' padâ okoran lo' apa-rapa. Artè kèna pembahasan dhiyâ, pembahasan sè nomer tong mengenal riba. Riba rèya bhârâng lebbi èkoca' riba di bahasa. Ketika kita tahu riba, dikenalkan bi' ulama sènga' bâdâ bhârâng pètto' èkoca' ribawiyat. Emmas, pèra', pèssè, bherrâs, jhâghung, wa-buwân, bân palappa. Arè ngèn, bâdâ ulama amaso'aghi duwâ' parkara polè, aèng bi' susu. Arè ngasè. Lah, neng pembahasan nomer duwâ', bâdâ duwâ' pembahasan inti. Parkara ribawiyat, mon èporop padâ jennissa, saradda tello' mon terro lo' dhusa. Apa? Kodhu padâ okoran. Kakè andi' emmas, tang emmas padâ 3 gram. Apa èporop? Arè kodhu padâ okoran. Nomer duwâ', kodhu tamba jhulu. Nomer tello', kodhu kontan. Mon tello' rè sarat ghenna, maka kakè lo' dhusa. Arè bânnè riba, arè na-ghenna. Pembahasan nomor 2 dari poin nomor 2, ketika ditukar dengan lain jenis. Emmas tokar bi' èporop bi' pèra', pèssè èporop bi' emmas, bherrâs porop bi' jhâghung, lain jenis. Dhâri sè pètto', maka saradda duwâ' mon terro lo' riba'a. Apa? Tanpa juluh bi' kontan. Kèdingin. Ada pembahasan nomor 2, kèdingin. Pembahasan nomor 3, bârna-bârnana riba. Riba, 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 bârâmpa bighi'. Riba, riba bânnya', du'uma para ulama, tapè sè inti tello'. Ngartè? Sè inti tello'. Kèdingin. Enca'an ghellâ', kèdingin. Enca'an ghellâ'. Mon bhârâng rè sajennis, emmas bi' emmas, pèra' bi' pèra', pèssè bi' pèssè, bherrâs bi' bherrâs, sarat pertama kodhu padâ okoran. Iyâ. Jadi, terros, sarat pertama kodhu padâ okoran. Lamon lo' padâ okoran, dârâ, arè èkoca' ribal fadli, istilah. Kakè mon ngèding orèng, "Ala, jiyâ dhusa, ajiyâ sè èkoca' ribal fadli." Apa kèna? Moro emmas lo' padâ grama, moro pèra' lo' padâ grama bi' pèra', moro pèssè lo' padâ okor bi' pèssè. Kakè andi' 10.000, engko' andi' 15.000, porop, yâ? Èporop. Ajiyâ èkoca' ribal fadli. Arapa? Karna lo' padâ okoran. Jhâlâng mon taon baru, jhâlâng mon hari Lebaran, bânnya' orèng moro pèssè anyar è lan-jhâlân, toman ngatèla', Hasyim, moro pèssè anyar bânnya' neng lampu merah. Ajâ dhâggi', engko' andi' pèssè 5.000-an, 100.000 kèng 5.000-an bânnya'. Dhâggi' kakè terro, èbâghiyâ panakana, èbâghiyâ kompoyya, èbâghiyâ hadiah dâ' rèng-bhârângnga pèssè anyar. Hah? Kakè san moro 100.000, lo' kèra 100.000, lo', dârâ. Bâdâ lebbina. 110, 120, 115. Lah, ketika lo' padâ, bân arè padâ jenis, padâ pèssèna, padâ pèssè rupiana, èkoca' ribal fadli. Artè ribal fadli, morok lo' padâ okor èkoca' ribal fadli. Nah, sè nomer 2 bâdâ riba èkoca' riban nasa', an-nasa'. Apa riban nasa'? Riba ketika lo' tanpa jhulu' otabâ lo' kontan. Engko' andi' emmas, padâ 5 grama. Ta' andi' èbâghi satèya, ding kakè èbâghiyâ dhâggi'. Ta' andi' èbâghi satèya, ding kakè èbâghiyâ dhâggu'. Berarti kan lo' kontan. Laèn bâkto, ajiyâ riba makè padâ okorra. Artè, èkoca' riban nasa'. Engko' andi' pèssè 10.000, engko' terro dâ' pèssè 10.000-na kakè. Porop, yâ, yâ, ta' andi'. Kemma ding kakè, dhâggu' la èbâghiyâ, Kè. Arè riba, arè haram kalakowan nga' rèya. Arapa? Polana lo' kontan. Artè, Bang Ainur? Nomer sèttong ribal fadli, riba mon lo' padâ okorra. Nomer 2, riba nasa', riba mon lo' kontan. Arè ghâllun dhâsar itu. Bâdâ nomer 3, arè sè bânnya' ribal qardi. Qaf, ra, dad, ribal qardi. Apa ribal qardi rè kana? Riba sè ahubungan bi' otang. Ah, arè laèn. Lo' ahubungan bi' ribawiyat ghellâ' rowa. Lo' ahubungan bi' parkara sè pètto' malolo. Ribal qardi rè riba sè cekka' ka otang. Èdingin. Orèng rè mon aotang, aotang apa bhâi ollè? Aotang pèssè ollè. Aotang bherrâs ollè. Aotang lambhi ollè. Aotang mobil ollè. Aotang apa bhâi. Artè, otang rè wajib apa? Wajib serraèn. Ketika serrana lo' padâ bi' bhârâng sè èotangèn okorra, arè koca' ribal qardi. Bânnè kodhu pèssè. Hasyim aotang kocca dâ' ka Rafif. Koccana èotang engko', Fif. Bânnè bellè, èotang. Yâ, bilâ ko' sè nyerra'a? Dhâggi' serraèn dhâggu' lo' apa? Nyerra apa? Apa ca'na kasepakadhân? Nyerra'a pèssè, èatorè. Nyerra'a kocca kèya, ollè. Bâ' otang lambhi, nyerra lambhi. Ca'na orèng sè andi' sè maotang nyerra pèssè, yâ, yâ lo' arapa. Saotang sabbhân sèttong kocca. Pas mènta sèrra, duwâ' koca'. Ar-ribal qardi nyamana. Aotang pèssè 10.000. Pamènta sèrra 15.000. Ajâ ribal qardi nyamana. Aotang emmas sagram. Pas mènta sèrra emmas 2 gram, ajâ maso' kèya dâ' ka ribal qardi. Pokong ketika akaèdhân bi' otang, passerrana lo' padâ tongghellâ sè èotang lambâ', maka ghellâ' ajâ riba, ribal qardi nyamana. Arèya sè bânnya' è kampong. Artè dârâ, akaèdhân bi' otang lèbât akad apa bhâi. Orèng rè mon aotang ollè ngala' jaminan ghâbây pangaman, ollè èghânjhâr mon teppa' niyaddhâ maotang ghânjhârân. Kèng mon ghellâ' serrana lebbi dhâddhi dhusa. Orèng aotang ollè nabâ' jaminan, Bing. Engko' aotang dâ' ka orèng nyamana Muhammad, aotang pèssèna 5 juta, nèka, Kèyaè. Kèng loncèngnga sampèyan sabâ' neng kaulâ. Kèng mobilla sampèyan sabâ' è kaulâ. Kèng sabâna sampèyan sabâ' è kaulâ. Èncang rèng Madhurâ, ghâdhin. Apa? Ghâdhin. Kakè entar dâ' Pegadaian, jo. Ngènjhâm pèssè dhâggi' 5 juta. Kakè nyabâ' BPKB, sorat-sorat berharga, nyabâ' sorot roma, nyabâ' sorot tana, nyabâ' HP, nyabâ' emmas. Ajâ lo' èkala', kèng èghâbây pengaman. Tako' kakè lo' kellar nyerra, ajâ dhâggi' èjhuwâl. Èjhuwâl pèssèna èkala'. Mon lebbi bâbâli, bhendher nga' rèya. Arè ollè, arè koca' ghâdhin. La ghâdhin rè kèna jhelling, jhelling. Engko' otang pèssè bârâmpa dâ' Faiz? 5 juta. Faiz mènta tang loncèng, tang loncèng larang. Èngghi loncèng sabâ' è kaulâ kèya. Mon pèssèna. Arè nyamana bhârâng ghâdhiyân. Artè, bhârâng ghâdhiyân sabâ' è Faiz. Tang pèssè sè ngènjhâm bârâmpa dâ' Engis? 5 juta. Kèng bi' Faiz ghi' cècèl, yâ, cècèl, cècèl, cècèl. Bârâmpa taon, Is, ghi' la nyècèl bân bulânna 100.000. Sekian taon. Sanèrèken pas bânnè 5 juta, 5 juta satengnga, 6 juta, 7 juta. Ajâ riba, jhâ' lako jâ dhusa, dârâ. Ajâ haram kalakowan. Ngartè kèna? Bân rè sè bânnya' è Pegadaian satèya. Kakè ngènjhâm dâ' Pegadaian pèssè 5 juta, nyabâ' HP, nyabâ' BPKB, dhâggi' cècèl. Lebbina bengka' dâri 5 juta, ajâ haram kalakowan. Ajâ riba èkoca' ribal qardi. Èngèn, arè dhusa-dhusa rajâ, dârâ. Dhâggi' makè bânnè dâ' Pegadaian, aotang ka bank, nyabâ' bhârâng untuk ghâbây jaminan, pècècèl ghân sakonè', dhâggi' lebbi dâri kadârrâ pèssè sè èotang. Dâ' ramma? Arè haram kalakowan. Ajâ riba. Ngartè pembahasan nomor tello', bârna-bârnana riba. Tong, ribal fadli. Ketika bhârâng sè pètto' ghellâ' èporop lo' padâ okorra. Duwâ', riban nasa. Ketika bhârâng sè pètto' ghellâ' èporop lo' tanpa jhulu otabâ laèn bâkto. Tello', arè sè viral, arè sè bânnya', arè sè, apa nyamana, sè merata bânnya'. Apa? Ribal qardi. Adâ' hubungan bi' sè pètto'. Aotangnga apa'a bhâi ketika mènta lebbi, arè haram hokomma. Arè bahasa nomor tello'. Sè nomor empa', jhelling kabbhi, bukka' kopèng, arè penting. Riba rè tettep riba, kana' jhâ' obâ, jhâ' polès bi' kakè. Mon èpolès, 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 dhâggi' di-budina bânnè riba, dâ' ma hokomma tettep riba. Riba rè mon èpolès, istilana ulama èkoca' hilatun, hilah. Ca'na rèng Madhurâ, èhèla. Èngapa? Jhelling, arè conto hèla-hèlana riba. Kita tao ghellâ' mon aotang jhâ' mènta lebbi. Mon lebbi koca' ribal qardi. La pembahasan nomor empa' lo' kala menarik. Apa? Sè bânnya' orèng dârina talèbât cerdas, riba rè polès. Yècèt-yècèt, sè asalla riba abârna mèra, yècèt-yècèt dhâddhi mèra ngodâ. Yècèt, yècèt, yècèt dhâddhi konèng. Robâna bânnè riba, tapè hakèkatta riba è dâlem. Arèng astètè lè' kakè. Enga' apa contona, jhâlèng-jhâlèng? Orèng rèya mon aotang 1 juta, nyerra 1 juta. Jhâlèng. Neng hokom, bahkan neng hadis èterrangaghi, orèng rèya mon aotang, aotang 1 juta, nyerra 1 juta, pas èlebbi'in, lebbina jiyâ, kor aniyat sakalangkong ongghuwân dâri atèna, bânnè èkèrèna dâri adâ', bânnè lakar la satao sama tao dâri adâ', pas aberri' pèssè lebbi, ajiyâ palèng rajâna ghânjhârân. Engko' aotang dâ' ka Ferdi 1 juta. Nyarè dissa' lo' nemmo, nyarè dissa' lo' nemmo, nyarè di-budina Ferdi sè nolong engko'. Engko' lo' bisa bhuto, engko' mon lo' andi' pèssè sè tadâ' bahaya saompamana. Akhèrra ko' nemmo neng Ferdi 1 juta. Bhunga tang atè salamet, sapa sè masalamet jhuwa. Akhèr san nyerra sataon kèya, iyâ. San sataon ko' andi' pèssè 1 juta èserra'aghina. Ketika èserra'aghina ko' enga' dâ' kabâlâ sè Ferdi sè masalamet tang odi'. Engko' lo' nemmo labâng, lo' nemmo alam lambâ', ternyata Ferdi sè nolong. Dârina bhunga tang atè engko' asakalangkong ka Ferdi. "Ferdi, iyâ pèssèna kakè 1 juta, yâ. Engko' molèya salaman pèssè." "Bi' Ferdi napa nèka, Kèyaè?" "Tang sakalangkong sè ikhlas ka kakè." Arè rajâ ghânjhârân. Lah, hokom rèya èbâca bi' orèng sè cerdas. Èbâca bi' santrè sè ota' abâ' ghântheng bisnissa. Arè nyaman. Padahal neng poin nomer tello' sènga' bâdâ ribal qardhi, lho. Akhèrra apa? Kena èpolès. Conto, Faiz. Faiz, naudzubillah, dâri adâ' la karampong mabudhuwân pèssè jhâng rèng Madhurâ. Mon otang kajhuwâ 1000, kodhu nyerra 2000. Dâri adâ' orèng tao kabbhi. Akhèrra ko' terro pèssè otang ka Faiz 1 juta. Tao sama tao, jhâ' mon 1 juta kodhu nyerra 1.100.000. Tao sama tao. Makè lo' èkoca'è, pancang Faiz dina, yâ. Arèya sangko' nyerra, nyerra ongghu 1.100.000. Pèko-bèko arè tang salaman ko' kèng sakalangkong. Ajâ dâ' pa-apa noca', ajâ kèng nyerrem, ajâ kèng wa-kowa, ajâ haram ta' ollè, tè. Buktèna, jhâ' sakèng èbâlik, iyâ, Faiz, engko' lo' nyerra 1.100.000, engko' nyerra 1 juta malolo. Lo' kèra berri', kèra. Karna rè pembisnis ulung, tè. Arè otang ngèrrem dâ' ka sadhâka, riba ngèrrem dâ' sadhâka. Bânnya' orèng aotang nyerra ètoro'è sarong, nyerra ètoro'è lambi. Mon niyaddhâ bânnè kèng sakalangkong ikhlas dâri atèna, Allah Ta'ala onèng dâ' bâ'na atè. Mon ghellâ' nyerrana kèng polana tao sama tao, polana ghellâ' kèng mabudhu, kèng ènyamaè parkara laèn, ènyamaè sakalangkongan, ènyamaè jasa, ènyamaè riya. Ketika èobâ nyama, mon intina lakar la kèng terro untuk mabudhuwâ pèssè nga' rèya, ajâ hilah. Ulama, "Wa hilatuhu," bân ahila riba. Dhusa, ta'? Ada contoh pertama, riba ngèrrem ka sadhâka. Kèdingin. Contoh nomor dua, otang riba ngèrrem dâ' akad laèn. Arè haram ta' ollè, jârèya mungkin lakar rèya adâ' tojjhuna jiyâ. Kèdingin. Engko' terro pèssè bârâmpa dârâ? 5 juta. Bârâmpa? 5 juta. Nyarè aotang ka dâjâ, ka lao', ka tèmor, ka bârâ', lo' nemmo. Akhèr ko' la naghi nyarè dâ' lowar ngala' sepèda ko', enga' dâ' tang bhâreng, nyamana Dani. È dimma? Wa' neng lao'. Sepèdaan ko'. Ternyata jâ' Dani rèya pèkkèr ghântheng, kè. Otak bisnis ghântheng. Ketika maso' ko' dâ' romana Dani, èngghi, "Aduh, ya Allah, abit lo' atemmo." Adâ' la, ngènom bhiddhâng, rèya abit bâdâ. Akhèrra oca', "Engko' ngènjhâm pèssè 5 juta, Kè." Takerjhât Dani. Adâ' mes nyamana iyâ terro ngala' abâdhi. Biyasana dâ' iyâ, terro. Hakèkatta bâdâna. Sanèka, Kèyaè. Nah, torè rembhâk ghâllu. Mon maotang adâ' sapora, pèssè kaparlo. Bân kaulâ orèng sibuk. Nah, ya, alasan. Dhâddhi, dâ' emma Dhani, sanèka bhâi, sapèdana èbelliyâ bi' kaulâ, sampèyan parlo sanapa? 5 juta. Èbelli bi' Dhani. Tang sapèda sè nyangghuy ka bârâ' ka tèmor, belli 5 juta, karna engko' bhuto pèssè 5 juta. Iyâ, 5 juta. Iyâ, sapèdana ka'dinto 5 juta, nèka sapèdana Dhani. Dhâggi' engko' san molè ro èbâghi, mangkèn ghâllu jhâ' molè kèya. Bârâmpa Dhani? Sapèda nèka dhing kaulâ mellè ka sampèyan, obâng nèka dhing sampèyan. Ha? Apa nyamana? Sè ajhuwâl sapèda ka kaulâ. Akad essa. Ketika ètompangèn akad laèn, li ajlil qardhi, karna ara-ara otang, karna ara-ara pèssè nga' ghellâ'. Apa kèna? Pas sapèda ghellâ', nèka sapèda bi' kaulâ èotangaghina ka sampèyan polè. Èotangaghina dâ' empa? Èotangaghin kalabân arghâ sè tèngghiyân. Ghellâ' sè mellè bârâmpa? 5 juta. Pas èotangaghin 5 juta satengnga, 6 juta. Nèka bi' kaulâ èotangaghina sampèyan 6 juta, sèrraèn sataon. Arè nyaman, kè. Engko' molè dâri romana Dhani, sapèda tettep tang andi'. Engko' pèssè sè èsarè ollè 5 juta. Kèng andi' otang bârâmpa? 6 juta. Apa sèttong? Èpabisa-bisa ennem bâdâ apa? Kan akad laèn, Kèyaè. Pèlak ghellâ' asal jual beli, akad jual beli, satèya akad qardhon, otang piotang. Tapè tanya'aghin ka Dhani, "Enjâ' jhâ' potang ka engko' nè, potang ka rèng laèn bi' kakè." Lo kèra endâ' kèra. Sè èyèllar engko' karna engko' sè ajhuwâl. Otabâ iyâ kemma èotang engko' kèng pagghun 5 juta. Lo kèra ghellem. Pagghun mènta otang lebbi. Apa lebbi? Ajâ sè koca' li ajlil qardhi, karna ara-ara otang. Ajâ riba. Nongko' dâ' ka akad laèn. Lambâ' Kanjeng Nabi alarang sènga' orèng mon andi' embi' jhâ' papolong, jhâ' pèsa. Mon embi'en Dhani, embi'en sapa nyamana Kimi, embi'en Kimi, embi'en Ferdi, embi'en Ferdi, jhâ' long-papolong. Mon kèng aniyat buruwâ dâri zakat. Oh, mon lo aniyat buru dâri zakat, lo arapa? Arè hadis sebbhut. Orèng mon andi' embi' 40. Bârâmpa akang? 40. Wajib zakat sabbhân taon sèttong embi'. Kimi andi' embi' 40. Ferdi andi' embi' 40. Arèya mon sataon lo'-lowang, Kimi wajib majâr zakat embi' sèttong, Ferdi wajib majâr è romana embi' sèttong, zakat embi' 40. È dâlem bab zakat embi', embi' rèya kana' mon andi' 40, 50, 60, 70, 80, pagghun zakat embi' sèttong. Arèya ta' bisnis kaduwâ. Èkowa bi' Ferdi, "Mi, neng hokom rèya ollè orèng mapolong embi' duwâ' bâ sèttong?" "Iyâ, Kè." "Kor sarat rèya, kodhu sèttong pauwanan, kodhu sèttong pangènoman, kodhu sèttong kandhâng, kodhu lejjhur embi' ghellâ'." "Iyâ." Arè tang andi' 40, Bos. Dhing bân 40. Arè mon èpapolong 40 bi' 40 bârâmpa? 80. Bukka' kitab Taqrib. Mon 80 embi' zakat bârâmpa? Sèttong. Arè nyaman ghi' malè lo'-lowang duwâ'. Ngopaè èpèsa neng kakè dâri romana dhibi'. Tang embi' bâdâ è roma kadhibi'. Arè lowang embi' tong èdângan bâ-abân. Lo' papolong lowang satengnga'an. Ajâ haram. Ajâ lo' ollè. Kanjeng Nabi lo' èbâghi, nèka mon èpèsa. Artè, jhâ' sakènga ghellâ' èpasèttong sakadhâbânnya'an, sèttong sakadhâbânnya'an, sanapè zakat ringanan. Bi' Kanjeng Nabi lo' èbâghi, dârâ, ajâ nyamana ahèla. Lah, ketika nga' ghellâ', apa salana tang sapèda bellî Dhani? Apa salana bi' Dhani ghellâ' èpotang ka engko'? Tapè mon niyadhâ kèng ghellâ' kèng polana èpaotang ka sèngko', pas arghâna lebbi tèngghi tèmbhâng sè mellè, è dinna' haram, ghellâ'. Conto polè, arè bânnya' neng bang-bang sanèka. Arè fatwa bânnè fatwa, solusi dâri orèng sè ghellâ' non andi' èlmo tapè sapora lo' tè-ngatè, dârâ. Lo' tè-ngatè adâ' kawarro'an. Bahkan hèla rè bahas bi' ulama. Al-hiyal wa fiqhuhu. Wa fiqhuha. Hiyal bân ngaonè' hiyal kehela. Ènga' apa membahas syariat Islam tentang ahela? Dibahas bi' ulama. Orèng mon otang ka bank, aotang 10 juta, dhâggi' cècèl. Baik bâdâ jaminan otabâ adâ' cècèl, otabâ kontang, kèng dhâggi' nyerrana lebbi. Mon nyerra 10 juta, nyerra 10 juta 500, saompamana. La arè bi' orèng sè lo' andi' kawara'an, sè abâbângal ka hokom, oh, ghâmpang rè, Bang. Kabâlâ mon aotang 10 juta, teptep 10 juta kabâlâ, lebbi dhusa. Dhâddhi aotang 10, nyerra bârâmpa? 10. Yang ngebang. Adhu, Ustad, adhu Kiai, tekor kaulâ, pèssè kaulâ, pèssè rajâ alèng-lèng. Orèng ngènjhâm 10 pagghun bân taon, adâ' pèssè kaulâ dhâggi'. Dâ' iyâ, Bos. Dâ' iyâ, Bang. Kakè orèng sè aotangnga, berri' jhuwâli bhârâng ghâllu. Jhuwâl apa? Jhuwâli buku, jhuwâli apa, apa kabbhi. Dhâggi' arghâna papadâ bi' pangaterrona kakè. Kakè terro bârâmpa mon 10 juta, èngghi mon 10 juta 500 èbu, Kiai. Yâ, jhuwâlin buku, sarat rèya, sarat rowa, nolès rèya, nolès rèya, èjhuwâl 500 èbu dârâ. Dhâddhi pagghun hakèkat bâriyâ adâ' aotang 10, nyerra 10 500. Ketika niyat lakar kèng untuk ahela, menyamar, ajiyâ teptep riba. Hamma bânnè kèng untuk menyamar. Oh, nèka Kiai, administrasi kami ka'dinto kantor, bhuto nèka, bhuto nèka, punten. Sampèyan 10 lakar 10. Kèng sè nolèsa, kaulâ orèng rajâ, nangghing bhuto data, mangghing bhuto komputer, nangghing bhuto panulisan. Ollè ka'imma kaulâ lo' andi' kecuali ngala' ghellâ' nontorè kerja sama. Punten, punten, 10 tetep 10. Bânnè ka sakonè', sakonè' sekian, kèng la salembar, du lembar, palèng la 2.500, 5.000, 10.000, 20.000. Niyat kaulâ bânnè nèka administrasi, kèng malè terdata kabbhi. Bi' kaulâ orèng soro majâr dhibi' datana. Aotang kaulâ nèka 10, nyerrè 10. Kèng tolong datana polè ka'issa'. Arè lo' arapa, dârâ? Bâdâ enjâ' kèng la kala administrasi, ngribâna ngèrèm dâ' administrasi. Arè ngastètè arè daqiq. Arè masalah lembut. Termasuk apa kèna bhârâng sampon ngèrèm akad riba rèya, ngèrèm dâ' ongkossa jâgâ'ân. Arè lakona santrè, dârâ. Jhâ' ngal-bângal dâ' hokom, jhâ' polès hokom Allah. Conto dâ' emma ngèrèm dâ' akad jâgâ'ân, jhâling, jhâling, jhâling. Orèng mon maghâdhi rè kèna. Maghâdhi ko apa? Jadi, dalil. Maghâdhi rè apa? Maghâdhi rè aotang bâri' jaminan ma' ghellâ' bhâi. Engko' aotang ka Kholid. Bi' Kholid kowa. Ghi mènta jaminan, Kiai. Ghâdhiin. Èghâdhiin bi' engko' mènta apa ka Kholid? Mènta sepèda. Sepèdana sampèyan bâ' è roma nèka pèssè 10 juta. Arè nyamanna ghenna. Arè sèpa' teppa'. Arè ghânjhâr kor teppa' dârâ. Tapè Kholid otak bisnis. Abâ'na motang 10, terro mènta lebbi kèng tako' nyamar. Nyamar ka apa? Motlak kitab Fathul Mu'in bi' ana. Ha? Motlak kitab fikih. Ternyata neng kitab fikih, "Wa yajuzu akhdhu ujratil hifdzi." Ollè dâ' orèng sè manarèma ghâdhin untuk mènta ongkos jâgâ'ân. Kan kitab. Artèna mon na-ghenna, na-ghenna, na-ghenna bânnè kèng terro mabudhuwâ pèssè, bânnè kèng terro mènta ongkos lebbi, èko bi' Kholid Kiai, kaulâ orèng sibuk. Kaulâ lo' bisa mè' èlang kalakowan. Nèka ghâdhina sampèyan ka'dinto, sepèda nèka sepèda ghântheng. Terros dâ' mellè. Èngghi kaulâ mon mowang lako ajâgâ dhing sampèyan, lako kaulâ èlang è lowar dhâggi'. Torè sanèka kaulâ sè ajâgâ kèng kaulâ ghâji. Mènta bârâmpa? Sabulânna 20.000 jhâ' bânnya'-bânnya'. Ha? Kaulâ sè ajâgâ bân malem siap. Arè ollè lo' arapa? Otang pakon nyerra 10 juta. Kèng engko' dhâggi' ongkos sabbhân bulânna, engko' sè ngongkosa. Kor jâgâ tang bhârâng. Karna jâ bhârâng-bhârâng engko'. Tang andi' sepèda jâ. Kèng dhâddhi ghâdhi nè romana kakè. Arè ollè lo' arapa dârâ? Tapè mon èkèdingè katèla' santrè sabâb bângal ka hokom. Sabâb nabrak dâ' bab hiyal khusus. Warè nyaman. Nyaman. Ah? Terro maotangnga 10 juta. Kèng terro mènta ongkos lebbi. Terro nyamar. Ngara Allah sangko bisa wa quwwah. Abâ' Allah rè tao ka pa-apa, kan. Èngghi bi' Khalid, èngghi kor. Alangkong, ghi. Nèka jâgâ, gaji kaulâ jâgâ. Ah, dâ' Khalid narèma lakal, narèma pagadaian bânnya'. Saotangnga pèssè ka Khalid, seng-seng, kèng dhâggi' Khalid mènta jâgâ kabbhi. Ha? Mon jâgâna sekian, sekian. Mon jâgâna sekian, sekian. Jâgâna sekian, sekian. Lakar tojjhuna nabâng ongkos jâgâ'ân dâri faidana otangnga. Arèya dhusa, dârâ. Ètemmona dâ' remma. Jhâ' Khalid rèya bâdâ niyat terro pèssè mabudhuwâ kèng lèbât ongkos jâgâ'ân, lo' bâlik bi' kakè kana. Bâlik. Engko' mentang otangnga pèssè dâ' Khalid 10 juta. Bi' Khalid soro ghâdhiyân, ya, ya tang sepèda, Lè'. Pak Khalid dengan semua, hah? Kelicikannya seumpama. Èngghi nèka, èngghi jâgâ kèyaè nèka. Koca' bi' Khalid. Ghâdhiyân otang, i'aroh, apa nyamana, matoro', arèya akad irfaq. Maqasidus syari'ana akad nolong orèng. Ayo ghi' along-tolong, sala engko' lo bhuto pèssè ngarè, paghi' pènta ongkos tolongan bi' ongkos jâgâ, ya. La engko' kèng la motang biyasa, maghâdhina biyasa, lo jâgâ tang pèssè ajâgâ, wajib kakè ajâgâ. Engko' lo ngongkos kakè, lo kèra endâ', kè. Oh, nyarè laènna, kè. Ah, èdinna, mon èbâli' ko' endâ', arè kakè dâlem dâdâna bâdâ bhârâng, ribâ ngarem dâ' ongkos ajâgâ. Ajiyâ dhusa jhâ' lakonè, dârâ. Ayo akad pateppa' na-ghenna tongghâlla orèng sè biyasa. Jhâ' les-polès, ngartè? Èngè'è, termaso' ribâ ngerrem, arè ngerrem dâ' to'-oto' biyasana kana', ngerrem dâ' akad to'-oto'. Tao to'-oto' bâ'en Aldo, kemma Aldo, dârâ? Tao to'-oto' arè Aldo nèkènè, Aldo. Bânnè oto', bânnè oto' sè èkakan ro bânnè arèya Aiman. Jhelling, jhelling, jhelling. To'-oto' rè ghântheng, akad tolong-menolong. Ha? To'-oto' rè padâ bi' otang. Kimi tao to'-oto', Bang, Mi? Arè tao. Ferdi tao, Ferdi. Dhâggi' andi' ghâbây, dâteng tang grup. Ayo, ayo, kana'. Nolès kabbhi. Arè nyabâ' sajuta. Arè nyabâ' bherrâs sakilo, ètolès kabbhi neng tang data. Bâdâ tolès, ha? Irfan, nyabâ' bherrâs 10 kilo, tolès. Akam, nyabâ' pèssè sajuta, tolès. Bâ' bilâ mon dhâggi' Irfan andi' ghâbây, ngondang kèya grup to'-oto'en. Engko' termaso' sè èondang, èjhelling, oh, engko' lambâ' Irfan nyabâ' bherrâs sakilo. Dhâggi' ko' nyabâ' bherrâs sakilo, ya, Irfan. Ah, arè saè, arè èghânjhâr, dârâ. Ngartè? Tapè ngèn praktek kadhâng bhidhâ san modern. Lambâ' na-ghenna ngarèna. Sè bânnya' praktek èpaanyar, èpaanyar, èmodifikasi, èmodern, sehingga bâdâ sè keluar di ketettapan hokom. Apa sabâgiyân tempat to'-oto', to'-oto' rèya kèna kèng tolès bâriyâ, bhârâng adâ', aobâ pèssè. Conto, adâ' tamoy la saalam, satanèyan è tang roma. Ayo, ayo, sapa sè abubu? Bubu, ha? Dâteng Irfan, apa, Fan? Abubu bârâmpa, Fan? Lo' ngèbâ bherrâs, enjâ'. Rèngkessen jhâng orèng. 10 kilo. Tolès. Irfan, tang bubuwân, yâ. 10 kilo. Pangoca', bârâmpa ghi' 10? Tanya'aghi dâ' toko Ustadzah Didi Morembong. Tanya'aghi. 10 kilo bârâmpa, Ustadzah? 10 kilo 100.000. Saompamana. Entar ko' 100.000, jhâng andil, arghâna 100.000 mon 10 kèna. 100.000 kabbhi. Adâ' bherrâs kèng majâr pèssè 10 kèng catet bherrâs. Apa faèdana kalakowan nga' rèya? Bâ' bilâ Irfan mon andi' ghâbây kan bâdâ tolès bherrâs 10. 100.000. San la Irfan andi' ghâbây engko' entar 10 kilo tang kawâjibhân karna Irfan lambâ' 10. Sè tanya'aghi 10 bherrâs toron. Bânnè 100.080 tèkor kenapa? Sè ètanya'aghi bherrâs ongghâ bârâmpa 120. È dinna' orèng ngala' faèdana otang lèbât cara nga'rè. Arè haram to'-oto' nga'rè, dârâ. Obâ, ayo la sabiyasa bhâi to'-oto'. Artè, arè bânnya' conto-conto penghelaan riba. Ngartè kèna? Arè ngastètè la. Lah, sè terakhir lanjhâng bahasan, lanjhâng bânnya', bânnya'. Sè terakhir èngè'èn, bhârâng termasuk hokom hèla riba, apa nyamana manfaat è dâlem otang arè lo' ollè. Arè poin nomer 5. Kanjeng Nabi secara umum, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riban." Sadhâjâna manfaat mon èkala' polana otang ajâ riba. Baik manfaat lako otabâ manfaat pèssè kèya. Nyerra 10, aotang 10, nyerra 15. Arè berfaedah. Otabâ enjâ' manfaat bânnè pèssè, bânnè dhunnya, lako. Arè haram ta' ollè, lakona lako dhusa. Enga' apa otang amanfaat lako? Engko' andi' mobil pickup rajâ, ka. Mandhâr soghi kabbhi. Akhèrra engko' terro pèssè, ajâ orèng sè tup-nyetup embong kol 7 dâ' pasar, jhâ' bârâ' na'-kana' sakola'an, bârâ' na'-kana' entar dâ' orèng abâlânjhâ ka pasar. Mè' engko' èntarè kabbhi. Nyaman la pembisnis, kodhu usaha. Èntar, yân, oi, mon embong bâdâ katello ampon adek. Yâ, yâ, pèssè 10.000, 100.000. Bâdâ napa nèka, Kèyaè? Otang. Oh, udah mos nyerra dâggi', Bang. Bilâ, la, la, cè' lebbi nyerra 100.000 kèya, nyerra 100.000. Cè' kabâtèr. Èntarè bu'-embu' bâlijjâ, adâ' ètartar tang pèssè satos èbuwân, satos èbuwân, otang. Sataon. 100.000 sataon. La dâggi' marè berri' koca', "Kèng, nah, bâdâ kèng." Bâ'na kan bân lagghu kol 7 bâdâ neng pènggir embong nyandhâ, apa, nyarè taksi. Dântè' yâ noro' tang pickup. Noro' tang mobil. Noro' tang Carry. Noro' tang Kijang. Noro' tang mobil. Engko' sè ngatra. Ongkos bârâmpa, Kèyaè? Ongkos biyasa, bân kamu ngongkos bârâmpa? 1.000, Kèyaè. Ongkos 1.000 kèya. Kèng dinna' bâdâ faèda. Orèng sè biyasana bebas ajhuwâl noro' sapa bhâi, terikat ka tang mobil. Arapa? Polana èpèotangè. Orèng rè mon la èotangè nondhu', bârâ. "Idza qalatil fulus, danatir ru'us." Jhâ' ulama, mon la pèssè bicara, lè'èr rè tondhu'. Kakè otangè bi' engko' makè soro aghâdhâl-ghâdhâl, aghâdhâl. Kakè nyarè pèssè 10, bi' engko' èotangè 10. Berka' ka mondhuk, berka' ongghu. Abâli kana' polè berka'. Danatir ru'us, tondhu' lè'èr. Mènang ngastètè. Arè termasuk faèda riba, tapè lo' abentuk pèssè, abentuk lako. Termasuk faèdana riba abentuk lako apa kana' ngangghuy bhârâng ghâdhiyân. Arè haram ta' ollè. Engko' maghâdhi dâ' ka Kholid aotang pèssè 50 juta. Yâ, dingin. 50 juta èotang bi' engko' aotang ka Kholid. Bi' Kholid, yâ, mobil bâ' roma Kijang. Yâ. Lah, kèdingè kabbhi, kèdingè kabbhi. Kèdingè. Orèng maghâdhi bhârâng rè ollè angghuy lo' arapa kana'? Kor jhâ' ghâbây tojjhuwân dâri adâ'. Maghâdhina ghenna atolong orèng maotangna ghenna. Parkara kakè dâgghu', dâggi', otabâ satèya adhu makè ta' langkong. Èngghi kaulâ mènta èdin, mobilla èangghuyyâ, kaulâ ka pasar bân arè, kaulâ andi' kaparlowan bân arè, kaulâ ngonèna ana' bân arè, bhunten bânnè kèng polana kaulâ maotang ka sampèyan, kèng la lila ancang rèng Madhurâ. Lillahi ta'ala andhâmma, kèng mènta èdin èangghuyyâ, èdinin bi' engko' angghuy ka bârâ' ka tèmor ro arapa Kholid. Tapè ketika dhâddhi ranah bisnis, dhâddhi ranah lakar sè ètojjhu, bânnè kèng polana sè maotang, kèng lakar terro ngangghuy otang mobil. Arè riba dârâ lakona dhusa nga' rèya. Dâri adâ' ka otang ka Kholid tong pèssèna. Kholid cerdas. Ekonomi bisnis. Hah? Akhèrra warè nyaman kana' ca'na Kholid. Kèyaè otang pèssè 50 juta. Ètèmbhâng ko' mellè model kijang nga' rowa atosan juta. Dhâggi' sataon sè èjhuwâl ko' mostè rogi. Mending ko' ngangghuy dhing orèng. Asiyaran ayo kènna'-kènna' sè maghâdhiyâ mobil ya' ka engko'. Tojjhuna la kar terro ngangghuy mobil. Arè haram dârâjâ lakonè. Adâ' engko' aotang 50 juta èberri', tang mobil la bâdâ è romana Khalid ka bârâ' ka tèmor, bil-mobilan, sanolè sataon, bi' engko' èserrè abâli polè ka kakè 50 juta, mobil abâli polè ka engko'. Nyaman. Pèssè lo' tèkor, coba mellè 50 juta, sè èjhuwâl sataon, dhâddhi 45 juta dhâggi'. È dinna' orèng ngala' faèda kalabân ngangghuy bhârâng ghâdhiyân dhâri adâ' tojjhuna jiyâ lakar. Arta kèngèng, arè furu' dârâ bi' kakè kèdhing. Bilâ kakè nemmo, dhâggi' abâli dâ. Oh, arè ngastètè, arè faèda, arè faèda, arè ngastètè. La-mèlana mastèna orèng maghâdhi sabâr, ya, amon èsiwa'aghina. Mon maghâdhi èpanjhât berarti kala' faèda, lakona dhusa dârâ. Dhusa lakona, sala dhusa lakon makè sabâ jhu dhing kakè, hasèlla dhing kakè, karna kakè sè andi' nè-binè, sè andi' tana lo' tamènta. Ajâ adâ' barokana. Kakè maghâdhi sabâ ta' kèng polana èpanjhât, mastèna yu' siwa, bhâi obâ akadda siwa. Karna mon ngangghuy rèya kakè ribâ akadda kè. Arè penting, tamaso' kana' otang èkala' faèda ribal qardhi apa jhelling-jhelling, arè bânnya'. Kakè aotang pèssè, marè aotang, engko' otang ka Khalid pèssè. Otang Khalid, sanapa ghi' 10 juta nèka? Adâ' la engko' nyaman. Kèng bi' Khalid tegghu' sangko' la molèya. Èngghi bân bulâna sampèyan kan èpalako pèssè kaulâ kèya. Bân bulâna kaulâ mènta 50.000 sè nya'-bânnya'. La dhusa. Arapa mènta pèssè engko'? Artèna mon èpakasar, mè' cè' bâkal mènta pèssè tang hasèl, kajâ engko' salako, engko' sè paya, mè' mènta pèssè ghân 50.000 bân bulân. Jâwâb adâ' polè kan sampèyan kaulâ sè maotang kèya. Ajâ sè oca' li ajlil qardhi. Kullu qardhin jarra naf'an jiyâ. Apa kakè ghi' mènta dâ' tang gaji, dâ' tang hasèl, sè engko' sè ka pasar, tang pèssè-pèssè engko'. Orèng rè mon èotang ngallè, dâr. Ghellâ' pèssè sè asalla 10 juta dhing kakè, ketika èotang tang andi' bânnè dhing kakè adâ' urusan. Laèn bi' malako bhândhâ, dinna' dhâggi' pèsa, dinna' kaduwâin. Khalid andi' pèssè 10 juta. Kèyaè, lako dhuli sampèyan nèka biaya. Arè pèssè bânnè tang andi' dhing kakè, Lè. Dhâggi' hasèl kaduwâin kasepakadhân satengnga, bâgi tello', bâgi empa'. Tapè mon aotang, kok pèssèna èotang ko' Lè' nèka, ajâ tang andi' kakè jâ ro'-noro'. Mon kakè mènta faèda polana sè maotang, è dinna' riba. Artè Khalid, arè ngastètè kana'. Arè ngastètè. Tamaso' apa kana' talangan onto' sèttong parkara. Engko' hajjiyâ, mandhâr ta' ka hajji kabbhi. Engko' hajjiyâ. Hajji temmo la ongkos 60 juta, saompama neng taon jârèya. Engko' andi' pèssè 30. 30 dâ' 60 korang bârâmpa? Korang 30. Dâteng sèttong yayasan, dâteng sèttong orèng, atas nama apa, wè? Tenang, Kèyaè. Sampèyan bi' kaulâ daftarraghina atas nama sampèyan, pon kaulâ sè ngejjhugâ. Ètolongè, artèna èotangè ko' 30 onto' ghenna' 60. Nyaman. Bilâ nyerra, ghilâ cècèl. Sanè cècèl kan ghellâ' kèng nyombhâng 30 ka sèngko'. Engko' 30, kakè 30. Sanè cècèl kan ghellâ' otang, bengka' dâri bânnè 30, 40, dhâddhi 35, ajâ riba. Ngastètè. Ngartè kana' bânnya' pembahasan riba, intina sènga' ngastètè. Jhâ' mamaso'an bhârâng haram ka dâlem romana. Aobâ kabâdâ'ânna kakè, dârâ. Aobâ kabâdâ'ânna kakè. Lebbi-lebbi pèssè haram, pèssè riba, ngarè. Dhâbuna Buya Ali Karar, Mahi Karar, dhiyâna, na', alako makè semma', sè penting alako makè sakonè', sè penting barokah. Penting kakè la ngondhek bâng-labângnga Pangèran è pasar. Ghundhek lakona kakè, landhu' tanana Pangèran. Ollè sakonè' kor barokah. Arè lebbi nyaman, lebbi saè ètèmbhâng bânnya' kèng haram, tuh. Hah? Paghi' dhâddhi hisab. Ah, sè matorraghina kakè ka Allah Ta'ala paghi'. Mènga' rèya kakè proses. Engko' nyabâ' hokom otang-piotang malè nolong tatangghâ. Kakè bânnè nolong tatangghâ, nyekkel laonan. Èko bi' Allah. Ngartè kèna? Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.